Uno munsi uba ufise amasezerano ajanye n'itegeko ibwirizwa rya kera, nabimenye yuko nta burenganzira gifise bwo kwimba ubwo butare. Murazi ko nabivuze n'inama ndabagirisha yuko n'uwo tuzosanga iwe hariyo ubutare atabumenyesheje leta, ubwo butare buzoca bufatwa, kuko nubwo igihugu ni nkuko azoba ari umusuma. Abarundi babasha bose rero mwitegure twimbe ubwo butare, nibwo buzovamwo umutahe. Narumvise ariho avuga ngo turiko turahomba ngo kubera buvanze, ngo urumva hariho igihe ngo tuvuga ngo twashoye coltan, muga tugasanga twashoyemwo n'ubundi butare. Nivyo none duce duheba dupfe n'inzara? Nukugira umutima wo kwihangana, kuko mwabonye aho kwimba ubutare biraruhisha, biraruhisha. Woho naje nahonjeje ndavyumva, biraruhisha, abantu ntacika inkokora, mugabo ntibimba ku buntu. Turabahemba nyine. Abatangura kurya ifeza, abatawe kurirya ubu bararibona, kandi vyiza cane. Ikindi muze muri mu bindi bihugu ubutare ubusanga ku metero 20. Nimwibaze rero twebwe tubusanga aha hejuru, munsi mwibaza ko ari yiki? Bwa mbere tubanza gushimira Imana mushobora byose, kuko yaduhaye igihugu gifise ubutunzi, igihugu gitunze, igihugu nova kirimo byose. Ni igihugu kirimwo imvura, kirimwo amazi, kirimwo ubutare, kikabamwo n'abarundi bakerebutse. Iyo Mana rero yaduhaye Uburundi, ntaworeka kuyishimagiza no kuyininahaza, kuko yatugiriye neza. Ariko rero murazi yuko Imana irashobora gutanga hanyuma hakaza inyatsi. Twe mu Burundi rero Imana yaraduhaye ibikwiye, mugabo twari twarasamaye, novuga nti ngira ngo ryari nk'ishashara ryagiye ku maso yacu, gushika aho twibagira ko Burundi ari rwacu, kugira ngo dutangure kubuvyaza umusaruro. None rero muri iki gihe twavuga ko Imana yaduhumuye amaso tukabona. Nico gituma rero twatanguye kuraba tuti mbega none Uburundi bufise iki bushobora gutuma dutera imbere. Murazi bwa mbere nari naravuze yuko narondeye ibihugu byose, ndiko ndaraba nta bintu bafise tudafise. None kubera iki bateye imbere natwe tudateye imbere? Nuko twari twarase gukamisha ibyo dufise. Mbere hari nabo byatungishije abanyamahanga, kuko hesha aho twaciye hose, aho twaravye hari ubutare, twasanga abazungu bari barabwimvye, mugabo iryo banga barariduhisha. Umuntu aguhisha ikintu yakinyegeje mu nzu wawe ukakibura, mugabo nawe uri kijuju. Hanyuma hariho n'abarundi nabo nyene bari barabibonye barabihisha, byerekana ko atamuti wo gukunda igihugu bari bafise. Kubona barimvye nabo nyene bagashora amahera banyegeza hanze, ntitwigere tumenya ko Burundi bufise itunga bushobora gushora hanze. Ubu rero twagejeje kubibona yuko Burundi bwuzuye ubutare mu ntara zose. Mwarabonye nta ntara n'imwe itarimwo ubutare. Rero ubutare buri hose, n'abenegihugu barategerezwa kubaho, bakarima, bakorora. Ni ukuvuga yuko rero hariho ubutare usanga amatongo y'abenegihugu. Itegeko rigenga ubutare n'agataka ririho, ryaratowe. Iryo tegeko riratomoye neza ibijanye n'itunganywa ry'isata c'ubutare. Umuntu agaba irivu ryo hejuru, ntagaba ubutare. Itongo ari rwawe ntibisigura ko ubutare buri muri iryo tongo ari rwawe, kuko twarabonye n'abandi bantu abo bari baramenyereye kunyegeza ubutare bw'u Burundi babihisha n'abarundi nyene, babonye hari ubutare bagaca biruka bakagura iryo tongo, bagaca bagira ngo ni rwawe. Nagira ndabamenyeshe, umuntu afise itongo araririma nta kibazo, ubwo butare si rwiwe, ubutare ni ubw'igihugu. Iyo rero igihugu gikeneye ubwo butare kubwimba kugira ngo tubushore, uwo yaharima araronka umuzibukiro kugira ngo tubanze tubukure ubwo butare. Iyo buhejeje kuvayo rero aca agaruka kuri rya tongo ryiwe, araronka. Rero murumva yuko ataba afise aho bararima, nico gituma aronka umuzibukiro. Hariho uwundi wo tuzosanga rero yagiye kugura avuga ngo rishakira burya butare. Murumva yuko uwo wewe yashatse kutwankiriza, kuko twarabibonye no mu minsi heza aho twavuga tubonye ubutare tugaca dusanga umuntu yahaguze. Ubu abaje kwankiriza umuntu wese yaguze azi ko ari ubutare, ubwo tuzoheza rero tuvyumvikane neza ingene bigenda. Hariho abandi twasanze bahora bitwaza barafise amakontra, amakontra y'ubutare. Yafuswe n'iryo tegeko bari babahaye hari 2023. Igihe bwirizwa ryatorwa, bari batanze iminsi 90 kuwo bafise amasezerano ajanye no gucukura ubutare yoba yaje kugira ngo asubire aje mu yandi masezerano mashasha ajanye n'iryo tegeko rishasha. Umuntu rero ataje uno munsi ufise amasezerano ajanye n'itegeko ibwirizwa rya kera, nabimenye yuko nta burenganzira gifise bwo kwimba ubwo butare. Murazi ko nabivuze n'inama ndabagirisha yuko n'uwo tuzosanga iwe hariyo ubutare atabumenyesheje leta, ubwo butare buzoca bufatwa, kuko nubwo igihugu ni nkuko azoba ari umusuma. Rero abo nabo bari bafise amasezerano, murazi ko bari basavye bati ntitwobugarira. Duca tubabwira tuti banza mutwereke namwe ivyo mwimbura. Tubonye ataco mwimbura, muce muvamwo, abantu babandanye bikorera amatongo yabo. Dusanze naho wimbura, niho uzoca tugirana amasezerano na leta. Twarabonye yuko hariho ikigoye amasezerano. Itegeko riravuga neza yuko leta mwumvikana ingene muzogabura umwimbu. Iyo rero hageze ku mwimbu, umwe wese akurikije ico yazanye. Hariho abo benshi rero bavangwa amakoperative, twasanze bazanye umutwe gusa, nta mahera bazanye ku buryo mwokwiga ingene mugabura, kuko leta izanye ubutare, nawe mu bisanzwe bategereza guca uzana amahera. Rero duca twongera dusanga nta bushakashatsi turakora ngo tumenye n'agaciro k'ubwo butare n'ingene bungana, muga ibiboneka ni bwinshi. Nico gituma rero twaciye dufata tuti umurima ni gwacu, twebwe ntiturinda kumenya ngo bungana gute, turabusoroma nk'igihugu. Hanyuma rero abo bandi bazoza ari nk'abakozi, kubera ari basanzwe ari abahinga, duce tugiranira amasezerano rero y'ingene twimba ubwo butare. Ico gihe rero muca ayo masezerano abavuga ingene uwo muntu yimvye nawe ahembwa, kuko nawe yimvye ubutare birumvikana bwimba ku buntu, ingene aronka icahembwa, hanyuma leta nayo ikamenya ivyo itwara, kuko ubutare ni ubwa leta. N'uwuzoza aje kurondera amasezerano avyumve neza ko mu masezerano harimwo ingene leta n'iryo shirahamwe bagabura umwimbu barose. None rero abenegihugu bitegure yuko nitunga ry'igihugu Imana yabitse mw'itongo arimwe, iryo tunga riramira abarundi bose, nanye n'itongo arimwo. Nico gituma rero bokwitegura yuko ico gihe tubaha umuzibukiro kugira babe barazibukira aho hantu mu kurindira yuko ubwo butare tubwimba tukabukurayo. Tubukuyeyo, umuntu acagaruka muri rya tongo ryiwe, kuko duca turisubiza mu buryo ku buryo agaruka atakibazo. Abari bafise amasezerano nabo nibavyumve yuko kuva ubu ntagire uzosubira kuvuga ngo ngaha ngo ni iwanje, ngo aha barahampaye. Nararavye, nta masezerano namwe araba, kiretse amasezerano ya Sonarek na Sotrebu mu Kirundo, Imurehe be no mu Cibitoke. Ayo niyo masezerano yo kwimba ubutare tuzi ariho uno munsi. Nta wundi muntu n'umwe, ntagire uzobesha bene gihugu, nta n'umwe araza kugira ngo yumvikane na leta amasezerano mashasha. Rero nce ndabahamagara aba bose bipfuza kwimba ubutare baze kugira ngo bumvikane na leta ingene bazobandanya bimba ubwo butare. Rero ntagire usubira kuvuga ngo nubwiwe. Ariko ikindi nagira ntere intege abarundi, murumva ko ari umurima w'abarundi. Umuntu wese abasha, ndetse n'uzobona hari ubutare, aca abimenyesha kugira ngo abarundi bace babwimba. Abarundi babasha bose rero mwitegure twimbe ubwo butare, nibwo buzovamwo umutahe. Narumvise hariho abavuga ngo turiko turahomba ngo kubera buvanze, urumva hariho igihe ngo tuvuga ngo twashoye coltan, muga tugasanga twashoyemwo n'ubundi butare. Nivyo none duce duheba dupfe n'inzara kandi twari dufise umurima wo gusoroma? Ahubwo turabaza tugasoroma, tugashora, muga tuzi ko mu nyuma ari twe tuzohingura. Ubu turiko turashora, murabona ubu twimbisha intoki, dushaka kugura mu mashini nayo azokwimba kugira twimbe umwimbu mwinshi, hama turondera mu mashini azoca abikora neza. Hanyuma ugira gatatu, ivyo tuja dushora, ivyo bakoramwo natwe mu Burundi tuzobikorera. Muga murumva yuko vyose bigenda ku ntambwe ku ntambwe. Hariho abantu bashaka guca intege abarundi, abariko baronona, kubera hariho abafise inzigo. Burya iyo igihugu kigira kiduge, abagirisha ari baba ari benshi. Mbere abarundi mwabe mwiteguye, abanyeshari bariho barashobora no kutwononera amahoro, bagashaka kuduhungabaniriza umutekano, muga bashaka kudutesha ngo ntiturye iryo tunga Imana yaduhaye. Nico gituma n'abarundi rero mukanure, umwe wese aguma acungera ahari, kuko abanyenzigo, abanyeshari bariho. Bazovuga bati Burundi buradukiranye, Burundi buradukiranye. Twese tugume ducunze nawe ko igihugu ari rwacu, umurima tuwurinde twese Abarundi, atarumwe avuyeho. Rero nobaremesha, ndiko ndaraba imbere ni heza, kuko natwe tugira turonke ico dushora hanze, kandi bose babona nta bintu vyo kunyegeza guca hirya. Mbere hariho abahora banyandikira bankeza, ndabashimiye ko batanguye kubona kure, kuko bavuga bati turagukeje kubona ari wewe wiyumvire ko dutangura gushora ubutare mu Burundi ku mugaragaro, kuko kare bwirirwa burashoka nta n'umwe yapfa bimenye, byari vyinyegeje. Mugabo rero dushaka gushora ubutare bwacu ku mugaragaro, Abarundi babone umusaruro wabo, babone ko nabo bashobora kugurira hanze ivyo batifitiye ngaha, bakoresheje nabo itunga ryabo bashoye hanze, bakaronka amahera guca basumira hanze. None rero ndabaremesheje, imbere ni heza cyane. Twe tugumye umutima gusa, kuko kugira ushikire iyo ntambwe, cambere kugira umutima wemera ko bishoboka, ubwa kabiri no kugira umutima wo kwihangana, kuko mwabonye aho kwimba ubutare biraruhisha. Wowe je nahonjeje ndavyumva, biraruhisha, abantu ntacika inkokora, mugabo ntibimba ku buntu. Turabahemba nyene, abatangura kurya ifeza, abatawe kurirya ubu bararibona, kandi vyiza cyane. Ikindi muze muri mu bindi bihugu ubutare ubusanga ku metero 20. Nimwibaze rero twebwe tubusanga aha hejuru, munsi mwibaza ko ari yiki? Ahubwo munsi niho hari ubutare bwinshi. Rero ngaho nitwebwe turakekeranya, aha munsi tuzosanga hoho rero ari bwo busa. Hanyuma rero ayo mahera yinjira ni umutahe, uwo mutahe niwo dukoresha mu kubaka ya mabarabara, bya bitaro biri mu mbona kazoza. Muri atavuga amabarabara meza, ibitaro vyiza, amashuri meza, n'abene gihugu rero nabo baba barose n'agafaranga nabo kugira bakore ya migambi yabo y'iterambere, kugira ngo twese tuze tugire ubuzima. Imbere rero ni heza, aha byatanguye, umusaruro murawubona. Unovuga turiko turavyirira, ubu turiko turavyirira, kuko no guharura ni nko gutema ibisaka. Mu mezi nk'atatu niho muzobibona neza, ari imbere niho muzobona neza, kuko nko ngaha murabona batanguye gukuraho ivu ryo hejuru, byatwaye umwanya munini, n'ubu urabona hacarimwo ibivu, mugaho bukera tuzoba twashitse rero ahabona neza, ku buryo umwimbu uzoba munini. Mwarabonye yuko twatanguye gushora, n'ubu ubundi butare turiko turabwegeranya, twibaza ko mu ndwiza tuzoba dusubiye gushora, kandi ubu tuzoshora n'ubuzimvye, kuko harimwo za korota, harimwo titane, harimwo kasiterite, za wolfram, harimwo vyinshi. Rero n'aya yandi mabuye nayo nyene yasuye kugwira. Nuvuga uko dushora niko umusaruro uza. Mu ndwiza muzobona rero dusubiye kurungika rero izindi kamyo zishoye, uko umwimbu baguma bimba, nta guhagarika, tuguma twimba dushora, twimba dushora, gushika rero aho tuzoronka umutahe ukwiye hamwe tubuhingurira ngaha, niko naho amahera acaba menshi aguma agwira. Ndateye intege ugwaruka, nimufate ko turi ku rugamba rwo rwana rero na bwa bukene mpora ndababwiye. Aha irya shipiri mufise, irya suka mufise, irya pike mufise, ni nk'inkoho igwanya ubukene. Rero ugwaruka rwose rwo mu Burundi, tuve hasi, turahari ubutare bwose, tubwimbe, tugwane gushikaho tuzosanga ngaha Abarundi bose bamerewe neza, baroraniwe, batunze, batunganirwe. Imana ibahezagire. Ijabuye ry'agaciro turaririmba.